Онно 18 саастаах Айсен Ботуев үһүс миэстэ буолла. Хайда этэ? Аны заряжен сылдьыбытым. Тугу да сүтэрэрим суох диye курдук. Хайдагай на личном фронте? Дыгын да дыгын, дыгын да дыгын. Полный разрыв буолбута. Сразу операциялаабыттара. Барытын куоттарбытым. Элбэхтэ таһылнаан тыгы туйаҕа диэбит курдук. Не мое диэбит курдук бу спорт. Туохха киирэ хамааран. Волейболга киирэрин да диир. Акарын что ли диэбит. Это, короче, кипиш, кипиш баата буолбута, короче. Дьаабыла вообще. Атаҕа күүстээх киһи барытыгар үчүгэй диэн. Аны төбөбөр киллэрээспитим. Артем Орденян көстөр бытты лапа күүстээх. Дьэ, наконец-то күүтүүлээх сайыммыт кэллэ уонна массыына ылынарга билигин саамай кэми үүнэн турар. Дьон барыта үчүгэй туруктаах массыынаны удамыр санаа көрдөһүтэр. Биллэн турар, Дьокуускайга ону булуохха эрээри ол онно элбэх бириэмэ уонна ньиэрбэ баранар. Көрдөөн булбут небитый некрашенный массыынаҕыт и битый, и крашеный уонна шпаклев круг буолуон сөп. 60 тыһыынча километр сүүрбүт массыынаҕыт по факту 260 тыһыынча километр сүүрбүт буолар. Эбэтэр быдан кыракый харчыга уонна ордук туруктаах массыынаны эһиги Японияттан автомания нөҥүө хакаастыаххытын сөп. Автомания үлэлээн номнуо дьон биһирэбилин ылла уонна күн бүгүҥҥээҥи ылы 500 массыынаны Японияттан киллэрэн турар. Япония аукционун туһунан кылгастык сырдаттаххына маннык. Бу икки тэҥ сыллаах уонна комплектациялаах массыыналар. Биирэ Япония аукциона, биирэ дром. Сыанатын уратыта лаппа көстөр. Эһиги примерно 200-тэн 205 тыһыынча экономиялыаххытын сөп. Ону таһынан Владивостокка уонна Дьокуускай куоракка массыына подборунан дьарыктаналлар. Үчүгэйин куһаанын бартын эрдэттэн быһааран эһиги бириэмэҕитин уонна ньиэрбээтин харыстылар. Бу барыта автомания уолаттара. Уонна Ютубка каналлаахтар бу. Массыына туһунан ата-адайа бартын кэпсииллэр уонна соторутаата Япония баран кэлбиттэрэ. Киирэн подпискалана. Чара Дыгын Анютын самай эдэр призера Чүвкис магистрана, ону таһынан Морпех самай эрэллээх доҕор уонна анимешник. Бүгүн биһиэхэ Айсен Батуев. Кэсиэхэйин. Уу! Да, здорово. Здорово. Хайдахыны вообще? Долгуйаҕын да? Тана, долгуйабын. Караки бар. А мин эмиэ долгуйа холорон улиһин булаан. Бүгүн эн тускунан кэпсэргэ биһиги бары бэлэм олору онтон эн көҥүлгүнэн эн олоҕун тула кэпсиэхпитин баҕарабыт. Онна маннайгы ыйытыым миэнэ маннык курдук. Холор 2016 сылаахха төннүөххэ, Дыгын Анютын 2016 сыла ол онно бары бааллар. Ол аһаамай ааттаах мадьыналар Егор Филипповтарбыт, Николай Матананов, Артем Варданян. Онно 18 саастаах Айсен Батуев үһүс миэстэ буолла. Хайда этини? Тоҕо ол сылга бастакыбын кыттабын был. Онно мотивация мин хаддары үчүгэй баайда. Тан аны заряжен сылдьыбытым. Онтон долгуйбат иин этим. Эппиэтинэс туох бол. Хаҥа бастакыбын кыттабын был. Тугу да сүтэрэрим суох диye курдук. Оннук киирсэ дьон бастакы күнүнэн күн түмүгүнэн ити Егор Филипповы кытта иккиэн тэҥ оскуолаҕа сылдьыбыппыт. Онно күрэхтэһии туһунан ыйытар буоллаххына кисиилэрин өйдөөппүн маны хүтэ-хүтэ хардара. Автоматом да автопилот быһыытынан. Онтон иккис көрүҥҥэ тутумҥа Анна 66 тергибитим. Манна рекорд олохтообутум оччолорго. Утуйуу чааһа эдэтини манныгы күҥҥэ утуйаргын өйдүүн да бастакы күҥҥэ энтэ. Мастынабытын уһун баатык көрдүүбүтүн өйдүүбүт. Пробка. Онно олбута чаас. Түүн хаскыр бииргэ да хаскыр иккиэ дуорахпыт балаата. Иккис күҥҥэ эрдэ баайы кэлбиппитэ. Бастакыннан кэлбиппит балаата. Онно кэлэммин түһүлгэ утуйа түспүтүм иин. 12 дылы. Нарицательный курдук буолбут эти уонаҕа саастаах Айсен Ботоев диэн дии. Олох эмискэччи дьон биһирэбилин ыла түспүтүн. Онна эти кэнниттэн холобура туох ханаалар киирбиттэрэ. Били халгыыр эппин, хайыыр эппин иннин. Туох улаханнык ылымматаам эти тугу. Хадда хыдьыпынан уже хыдьыбытым диэбит курдук. Онтон кэлэр сылыгар дьэ үчүгдүк бэлэмнэммитим дьигинэ. Конкретно туох үс иһигэр киирэр курдук. Даже бастыгбын да хайар этим. Дьарык өттө күүстээх этэ. Но тугун сыа таппытым. Восстановление. Уже путевка ылыахпыттан маннык төбөбүн ханньааспытым эрдэттэн. Дыгын дыгын да дыгын дыгын да дыгын дыгын. Онну дьөһөдьөммүн халайаал мала. Дьиэ кэргэним туһунан кэпсиир буоллаххына, аҕам аата Ботуев Гаврил Сергеевич билигин туохха үлэлиир МЧС атаакола иннинэ туох этэ физкультура учуутала бэйэтэ мастардыы. Оттон кыра эрдэхпиттэн көрөбүн бу ыһыахтарга ыйын көрөөччүм. Аны кыайдаҕына айын киһи үөрэр бу. Кини кини курдук буолуоххун баарааҕын диye курдук. Онтон дьиэ кэргэҥҥэ хаскыты бииргэ төрөөбүт? Бииргэ төрөөбүттэр чүөппүт убайдаахпын биир сыл улахан мииттэн Алиган диэн ааттаах эмиэ оҕолорго республика чемпиона этэ. Ити Никаноров Валерийдааҕы ыйын ити сир Сергей Хэмэнэптээҕи ыйын олору кыйталаабыта бэйэтин кэмигэр Онно икки балтылардаахпын үс түөрт саастаахтар. Ийэм аата Матвеева Олимпия Анатольевна диэн кини туохха үлэлиир саакка воспитатель. Дьонум бары Үөһээ Бүлүүгэ бааллар онно Модугин университеттаргар бары команданан айаннаан кэлэллэр оҕо да? Оо, оттон ийэм хаалар телевизорынан көрөөччү, ыалдьааччы. Аҕам кэлэр. Биирдэ да көтүтэ илик, наар аттыбар бар. Эмискэ Айсен Ботуев армия барбыт диэн булла. Армия барбыт уонна ол армия барааһына ынырык хайдар оннук Тэ мин эрэ буолбатаа буолла уонна элбэх көрөөччү сыда пуохтаах хайдар Айсен Ботуев биир сылга буолбакка эрэ баран хайдар бес сылга баран кэлбит киһи Ити албыта. Мин бэйэм кырдьыбатаам. Спортсмен киһиэхэ дьаабы Ороона Манчаары сылыгар иим барбытым. Бартын куоттарбытым. Тугу биэрдэн эйиэхэ армия бу баран кэлэргэр? Сүрэҕэ ох буолаан рас. Киһи наар хайнаны утуйуо диэн баҕара. Тон Чевкиска холуур кирегер биле мин билэрбинэн тоҕо эрэ спецтээх кирелер битти да. Холор мин мастардыһыкпын та мин тустуукпун мин Оскуолаҕа дьон волейболлааччым. Аны күүскэ хөбүлүүжүтүн биир кэм. Аны ол туттарсан баран Маннык хайыым тренердэр баалла дьоно ханнык туохха киириэххэ баҕараан аны аҕам кытарым аны аҕабар этэрим волейболга киирэрин да дии акаарыйын что ли диэбит маска мастардыһыга киирээн диэбитэ караннан волейболга киирэ сыстарас Оччоҕунан Чевкиска туох быһыытынан мастардыһы спиһэ киирдэ. Онно ким көрүстэни тренер ким тренерна? Савловский Денис Васильевич. Кини дьарыктыы билигин дьарыктаабат. Чевкиска оччоҕуна билигин магистраҥҥа бүтэһик сылын да? Диссертация, диссертация хаһан буолуохтаай защита? Өйүн бүтүүтэ баалах. Өйүн бүтүүтэ баалах. Ото хайда бэлэм диссертация чааһыгар? Наһаа үчүгэй ох диэхэ. Оттон ол дыгыҥҥа кэллим дии. Туох баарбын барытын ууран туран кэллим. Хайаан да ылыахтаахпын диэн сыл туруордаам дии. Мечта буоллаайа. Нуппа. Тыгын өлүһүн кэлбитим манна дьарыктан. Оҕо дьон мэник баа буоллаам дии. Туох баай буолааччым. Маннык Ырган буолааччым, эмис буолааччым короче. Наар туох буолла, таһырдьа буолла би оҕааспыт. Билиҥҥи үйэ курдук буотах бу. Таһырдьа, ньаан, футбол иин. Хаамый мөҕүллүбүт мөҕүллүбүт түгэним баар да холобур типа төрөппүттэргиттэрин тугар күлүгээни сылдьан мэникти сылдьан Элбэхтэ таһылыннаам кэпитиинигинэн иин талаҕана. Оттон Ийэлээх аҕам туох буолааччылар? Эрдэ утутааччылар, бачча чааска кэл хойутааһына суох кэлэҕит диэтэхтэрэ кэлээччи, хойутаатыннаан уже бүттэ. Ытыы-ытыы утуйаҕын дии курдук. Кэпсэтии кылгас дии. Оннукка. Оннук туох режиминэ түөрүшэ буолааччы. Холобур, Дыгын Ньютон эрдэ оҕо дьоҥҥун интириэһиргээн көрөр тына холобур. Көрөн аа. Аҕалаам, аҕам иин көрөөччү. Кыра дьон хайын анньаан иин киирдэхпинэ аҕам көрөлөр обулааччыны оччолорго ким Уйбаан Белюскай кэмниһижэр кэмэ этэ. Ону массыыналарын иин өйдүүбүн ол телевизорынан көрөн. Кими там хайын кумирдыырын Артем Варданяна. Ол он бирис класска жан даже ханнык телефон это Samsung S3 да обойбар кини тура булач. Артем Варданян. Онно билигин кумиргин кытары сире-сиренге. Онно курдук сире-сиренге киисэ дьон. Киисэ сылдьарга, билигин дьарыктана сылдьарга туох кылааты уурбут дьаһаныгын бииргэ төрөөбүт убайгын? Кини ол күүскэ дьарыктана сылдьар бириэмэтигэр внимание бар аҕа мин өттүгэр киниэхэ уолу мастарды көрөммүн хайдарым сырааччы мин кини баран кыайталыыр иин кинини туохха айааһыным улахан буол эмис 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 этим диэтим де онон киистэниин көрөөччү маска таах баши дьаһайан биһээччи киһи оттон улаатан баран кини бүтэн хаалбыта онтон мин тахан кэллээмнэ 11 онус 11 кылаастан уже күүскэ ылыммытым спорт өттүгэр. Ачча хадан көрдөх холоор ол инник буолар буолааччы холоор киһи убайдаах киһи аҕан холоор кинини хайыыртаҕа дии миитигин аһартаҕа дии онно кыһыйан абаран оннук да буолуо. Онно неделя төһө өрбөх күн дьарыктана? Понедельниктан средаҕа икки дьарык, четвергэ биир дьарык буолааччы, пятница икки, субботаҕа биир. Онтон баскыһанньаа ордук буолааччы даҕаны ордуктааччым суох. Биир дьарыктана барааччы. Астына-астына барабын дьарыкка. Үөрэ-көтө бырааһынньык курдук миэхэ. Элбэхтэ бырааһынньык төрүөк. Постоянно. Бастакы курска дьон алта чааска турар этим. Уонна атахпын хашыйдыыр этим наар. Утуйан тураат. Атын чартана таххар этим манишка. На постоянно 110 килене приседаниялыыр этим. Постоянно манчары икки да хасты аны хыдьытым. Аҕам эппитэ тохтен атаҕа күүстээх киһи барытыгар үчүгэй диэн аны төбөбөр киллэрээспитим. Бастакы нэдиэлэ ыарахан баайыта хардары. Этим ньиим барытыгар аалар аны һэм биир оччолорго мотивациям дьиикэй бу мотивация күүһүнэн таххар этим һэм биир дьарыктан. Күн аайы атах. Күн аайы присед. Айкы Онно Манчаарыга бастаатаҕым биир үчүгэй оҥордой. Аты бүгүн стадионнуу буолар бүгүн Дьэ, сарсыарда уон чаас. Ханна кэллибитий? Оттон Үрдэл паркаҕа кэллибит. Бастакы сардааҥы дьарык. Оттон билигин сүүрүү үлэтэ буолар. 105 метраҕа аҕыс подход сүүрүү буолар. Ача сүүрүү үөһэ 105 метрэ аҕыс подход диэннэр. Аҕыс аҕыс диэбит аа. Дикэл. Биһи биһи кэтэһиэхпит манна. Бараҥ сүүрдэ Ыйга төһө элбэх баранарый? Холор бу аскар, там, туора спорт питка, туохха? Элбэх бол. Отут ата ыйга отут иин курдук буолуо. Онно аска эмиэ оччо курдук буолар буолуо. Онто система плюс иин баанньык, массаж иин киирэр бу. Чэ, оҕо уонча, да? Доктор. Ыйга. Банньык эбэһээтэ. Неделя иккитэ. Холобур, бу спорт пиити туох тиһаныгар. Это маннык спортсмеҥҥа, Дыгын Анютын ориентир спортсменыгар, онно это билиҥҥи профессиональный спортсмеҥҥа бу эбэһээт наада дуо эбэтэр? Эбэһээт наада. Любой көрүҥҥэ наада ол. Маннык туох курдук буолар бу кини ступеньката көмөлөһөр тахаргар. Хэттэ көрүҥ спортпита суох хадах да бастаабаккын буолан. Ата кыаллыбата буола да? Ох бу. Бензин тиийбэт. Витаминнарын иин хамараалыктара хэниитэ суох дьиэн хайыан. Мааман туох дьаһаныыр манна дьарыктанаргын, кыттаргын диэн туох тылларынан этиэххин хэби кыралаан? Оттон туох дии хөбүлүүр бу. А так туох иинэттин хөбүлөөт ити. Спорт питание иин. Арты ону маны иһимэ иин диир. Хайыыр. Тараан буоланнахпына иин хомойор. Таннык па ийэ киһи главное здоровье хижиэххин наада тематыгар де. Арый кана жарбыттым анда. Онтон уже подъемгар хүрөр битерер хайык бу маны. О доход нари хумна оспол. Чөт 5 минут ханя дыкыт. Отон наха мәне мәне гастай кыт харазы бастаңыттан. Ыксаабакка халыкытна главное. Билине ме бидде хүрөм маңыт хайкатна тайкыт явна. Сүз 5 метр разбег, 5 метр бурдугут. Ученик быһытна хадда, үйөрнәче быһытна. Шүй була. Баралары не учениктан надалар ол. Да. Бартан сүз барыһын толорун хадда. Толору хатыр, хатыр Ырахан бай олақ кине. Ол дыгын харалары юха таатчы. Тахин жада так. Нягай ора хатыр инги бардын. Фанат. Не гот бир аяктар. Антон тох холор дыгыны бәйн төһө көрәчүне. Мин хох көрәчү. Башы бахыр десе алган. Былырыңы дыгыңын холор тох тихана кыны. Кыттан баранган. Былырын бихе бәйс болуп та. Жине шуаты қағаламды сүйрүү қаясты қақтыдан исте. Өлүһүн бу быйыл сүйрүүбүн олох күс көлөлү Ол бир хүрүттен алтан танаан болон абын нааны бэхисте болон. Жине качаабыта үс иер кирихтеэтим бу. Задний демолары болу да бу мындан. Бу былчын полный разрыв болбута. Ана первый үйле разы бар бутым. Ана көддүрө разы операциялабыттыра. Ана антон ыарахан этэ. Туохин хамаргар, особенно туалеттигер. Бән де билер бу. Бәйм билер. Драмба ен жабы тоссайнан. Аттан трамбанан баран маннык охододерлигин кастиллах тажан хем би баран жартанар. Үйәт түбер үлелиретим. Бир хаппаппым бу. Жоном болбат этилер ол. Жартаныма өссө бир гетиен индечилерин хем бир истебекке барар этим. Anta кәнеке МРТ ем баран түшпүдүн да? Иши, иши неден. Ше, ботак нагыр наоборот иши кудук болбут. Быйыл секунданныгы. А, быйыл бына. Ата саламагар не быйыл. Эдирине демите. Булдырыңы деген ата бары билеги күдүк ары айдана астык. Айдана астык аста. Та бастыгын өшөйда. Бастыгын четко аспыда. Бастан испиде яйсен эме. Уар то лё уарский лё ханы гитта школары таңыда. Анта же ава сирите калалын ёка. Та бил бакка да хала будум короче. Хавара хирен стахпа кемера ханныптан нябутта. Кабитум кемиде Артем үдерде. Ёка я мамын. Та билбекке да халалам. Шукшүрен ахам бара биттире. Та короче кипиш кипиш басы бу да короче. Суеске нуманы бам кала кала бары короче хава түс хава түһел. Та болуктак булла. Оннук болуктаты деп. Антон ол болукту даны кем. Филиппов Егор калбида онна. Көмүс кеспиде миин. Ху дейти. А, тандык. Та ху деп ата. Жау була вообще. Бу баш тихига тахы хума була биле майка барыбыта. Уста шүдүм. Атындык ата шүдүм. Тонну кудук ахаллай. Flashing. Fresh out the tomb like I'm Lazarus. Hop on the beat, now I'm spazzing. Got him in shot like anaphylactic. Ayy, they wanna party, I'm crashing. When I pull up, my little shawty like that's him. Ayy, link with the source, I'm tapped in. Whole new world, Aladdin. Rappers is Disney, clean 'em up swiftly. Floors on cocaine, floors on Whitney. I don't play no games, better come get me. Used to bump Triply, not a boy Bigley. Further's on what? Further's on top floor, side of the TJ, side of the. Холобур быйыл Дыгынтан эһиги считай иккигит Дыгын Дыгын ньутугар нам нам нэһилиэгиттэн иккигит үс буоласпыккыт иккигит айхаллыы онна оҕор дахыттан ычча билэр уолаттарына ти шологона билтэһэ билтэһэби чугастык билэм бииргэ мастардыһыыга дьарыктанан кини улахан ыйааһын буолааччы оҕо эрдэхпититтэн туохха Үөһээ Бүлүү улуус нэгэ бастааччыбыт бэйэбит ыйааммытыгар атаак республика уонна илин эҥэрдэр хайааччылар, үчүгэй буолааччылар. Ата сыһыҥҥыт хайдаҕый билигин? Холобур, иһин биир олох чугас табаарыһын эрээри дыгын дыгын түһүлгэтигэр кэлэн баран хайдах хайдах иккиэн кытта иккиппа дии билигин. Аттан ити отборочнайдаргар киттааччыт. Онно сыһыҥҥа хайдах искрия баар да тоойута? Та түлгэҕэ киирдэхпитэ уже туох буолуо, соперник курдук буолуо. Атак Ким күүстээх кыайар дии курдук. Былааҥҥытын иһин үллэстээх атта, ол бэйэ-бэйэтин кытары. Аттан мин тус-туспа дьарыкты. Дьарыкпыт тус-туспа буолуо билигин. Кини тоххоруннар үлэлиир уолу мин эмиэ оннук курдук. Онно халайбалаар сылдьар буолан. Ыҥырбыта. Барабын. Оннук Холобур эн күҥҥэ хаста аһыгыный? Билигин оттон үстэ аһыыбын үчүгдүк ыккардылыга маннык просто банан фрукта инни курдук Тугу сөбүлүүнүй? Хаамай маннык олох олох бу бесконечно хиэлэр холоруоххун сөп блюдон туох баарый? Торт иим буолуо да. А так билин хиэрэпин бо. Дыгын кэннэ хиэҕим а так. Онно тугу ите хумаарбытым хайдагай на личном фронте семейное положение Оттон баара. Баара диэн ой эппитти. Оттон бастаан тустуук этим. Алтыстан хаас тохсус тонус тохсус онус кылааска буолу тустуу уонна хапсаҕай этэ. Оттон хайдаа эрэ киһи хайыыр не мое диэбит курдук бу спорт. Оннук курдук этэ. Онтон мастардыһа кэлэмэ уже сүрэхпиттэн сөбүлээбитим. Бу миэнэ эбит онтон ол 11 кылаастан дьарыктанан хаалаабытым онтон ити туохха киирбитим Чиркиска. Чиркиска киирэрбэр оруона Манчаары ыла буолбута. Аны ол оҕолорго киирсиэхтээтим туохха отборочнай буолар дии. Аны оруобуна чэрим барбыт этэ. Магнезийын хохпо. Аны сиртэн маннык гынааммыта. Ол оннук гына дьоммун көрсөн чэрбиттэн кир киирэн сражение барбыта. Аны маныаха дылы көҕөрө албыта ини диим. Өрүһүн отборочнайга кыттыбатаам. Аны туохха көспүтүм ити многоборье. Аны ити барыта туох баҕалаах. Үөһэттэн оҥорон биэрбиттэр диye курдук. Аны сүүрүү аны ыстаныы бу илиибин тыыппаппын уже тимири өлөөн сүүрүү ыстаныы дьарыгар көһө албытым. Ол курдук многоборье көһө мин хайаабытым Манчаары оҕолорго Манчаары чемпион буолбутум. Онтон хаҕаламмыта барыта многоборье. Спортун ураты сүтүгүнэн дьарыктанааны. Спорт ураты да. Онтон ПС-тачым диир курдук. FIFA. FIFA буолах. UFC. UFC. Оннотон манна кэпсээн быһыытынан бу анимены сөбүлүүр диэбиттэрэ, күүскэ сөбүлүүр диэбиттэрэ. Аттан билигин наһаа көрбөппүн ээ. Атта урут фанаттыы жүрдүм. Эҥин араас анимелары барытын көрөрүм. Холобур топ топ быһыытынан ханныгы бэҕэр топ листкар ханнык анимелары этиэххин үс үс устукуна. Бастакы туох буол? Наруто буол. Онно ханнык бар волейбол бар. Нача Ван Пачмен бол. Ол үс. Мотивацияларын да Нарутотта. Хаһан да бериммеппит. Оттон кыра дьэ мээнэ көрөр. Оттон билигин улаатан баран өйдүүгүн бол. Ыарахан олохтон таххыбыт иин. Ийэтэ да аҕата да суох иин. Хас биирдии уол боотур туора талисманнаах буолар дии. Холор мин эйигин наар кепкалаах isi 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 биир кепканы ынырык күүскөйдөөн хаалбыт. Холор талисманын туһунан истиэх умаарым. Талисманаахын да Оттон харысхал лаахпын. Оттон ити талисман диэн хайда бейсболка инди Ото били олох хайда эрэ Байанайдаах аа бу аны туттум эрэ маны маны эбэһээт бу наскыбын кэтиэхтээхпин инньэ курдук. Ата бейсболкам буолар буолар. Наар ити инни кэтэбин модельҥа. Оттон дьон кимиэхэ эмэ Егор Филипповка холобура эмиэ бейсболкалаах кытта сиэри. Манчаарыга ылбытым, эрдэ ылбытым. Уһайталаах. Уһайталаахтан дьэ. Егор Филипповка эмиэ уһайталаахтан баарыс. Хастаахта хайда? Тайын биһирэхтэн эрэр. О, сэ 95 сыллаахтан ытылтыр дии будыган ньута биһиэхэ. Ити хүрбэ тоҕус сылылын бистэххинэ хаамай инне миэстэлэһэ кытта хадьуу дьонтон топ один быһыытынан холобур ол Артем Вардаянтын урата ким буола дьаныгыный? Егор Филиппов дьаһанын. Дыгын чемпионнары бары мустан кииристэхтэринэ кини кыайыылаахтаххы дьаһанын. Тоҕоннук буола дьаһанын? Тон көстөр бытты лаппа күүстэхтэ. Уонна то били туох диэн баар спортсмеҥҥа место силы диэн нууччалыйдаххына тоҕо били оннук бэйэтэ сылдьар күүс көрдөһөр сирдээх дии холобур ото үксүлэргэ баар уонна эйиэхэ инник кирин туох буолар диэн ыйдаары То мин дойдубар хайааччым. Онно аһатар сирдээхпин. Эбэҕэ баран махтанааччым, көрдөһөөччүм. Онно күнтэн постоянно хайыым. Көрдөһөн, махтанам. Ача апрельтан хаалаан Асем Ботуев атаҕын атаҕын атаҕар эппиэтинэстээхэн дьаан дьэ. Аахан курдук буолан таҕыста. Атын хайдах кытта дьаһаныгын быйыл? Сүүрүтэр баас эбиэҕэ лаппа. Оттон уопсай даҕаны күүһэрбээбит быһалаах. Тоҕусайынан үчүгэй буолуохтаах. Эрнэҕим буолга. Арай Дыҥҥа бастыыр түгэммэр оттон биирдэ бастаатахпына хаппуолан дьаһаныгын дальше киирсиэхпин баҕарбаппын. Мотивация да суох буолуо мотивация суох киирсэр ыарахан буолт. Атын көрүннэргэ сахпын баарым, бэйэм көрүм диэн мас тардыһыы Онно маастарбын толоруохпун баарым хапсаҕайга уонна оннуттан кырдьаҕас волейбол инньэ Түөлбэннэн Түөлбэннэн ингиси. Билигин кэлэр нэдиэлэттэн үс нэдиэлэ хааллаҕына уже уопсай турукпутугар подводка үлээн киирэн барыахпыт уонна старт старт булуохха наада биир эмит кыра ыһыахха. Баран кыттан көрөҕүт Любой любой ыһыахха ханнык эмит кыра бириистээх буолун бирииһэ суох буолун хайдах турукка сылдьарбытын туох пока тиийбэккэ сылдьарын бараммытын биир бэйэбитин бөрүөккүн. Куттамахыт да күрэхтэһиини Россия диэн. Ато ол иһин кыра ыһыаҕа талабыт. Тугу күүтэҕиний диэх быйылгы тыгынтан? Медаль, үрүҥ көмүс медаль. Кыһыл көмүс буолар. Ох, үрүҥ көмүс үрүҥ көмүс бытта. Дыгын медаль. Аа, Да. Чисто олара. Тоқтен хөбүлэтиини ол көрө олорор манна быраакка. Онтон бастаан ханнык көрүҥҥэ киирэриттэн ийэм бу. Холобура оҕобун атах оонньуутугар биэриэм этэ. Атах оонньуутугар дьарыктан, тоҕо диэтэр атах оонньуута барытын таһаарар. Муоста өттүгэр атах оонньуута атахта оонньуур буолаҕын, сүүрэр да буолаҕын. Хаамай маннык туох ити сэттэ көрүҥтэн сэттэ көрүҥэ маннык хайыыр диэ курдук тутар диэ курдук атах оонньуута. Биир түмэр туга да көрүҥэ. Барытын маннык хайыннарар. Уонна буллаҕына бу биһиги доҕотторбутуттан саха уустарын биир бастыҥ тэрилтэтиттэн Уус Экспо саха быһаҕын уолга үчүгдүк кытын уоннаттан саха боотура маннык саха баһахтаах буолуохтаах диэн доҕотторбутуттан махтанан тураммыт эйиэхэ бэлэх хонуохпутун баара. Арыйан көрүөххүнэ бото билигин. Мен миэхэ мен интэриэһинэй тугу диэбиттэр хайда быһаҕа Шөйдө. Шөйө. Ховайд. Тай бабахтаахына бэ. Миэхэ биир быһахтаахпын. Аҕам бииргэ төрөөбүт убайа бэлэхтээбитэ. Дыгына үһүс буолбуппар. Ол быһах билигин да сылдьар, дьаахтыыр. Холобур, Мэһэй Боотур диэн аат. Хөпсөһөҕүн дэннэ. Норуот ааттаатаҕай туох диэхпиний. Мин оннук буотахпын, мин барытын оннук утара хайыһыртахпына наоборот куһаам бэйэм бэйэбин сиэн биһиэм диэ. Уонна оннук быдан куһаам буолуо диэн мин ылына ааспытым. Туох да диэ. Оттон холобур Айсены ким Боотур диэн этиини? Товарыскын Ботуева. Тати кэпсэтиигэ сэмэй баайы дьэ. Марын эппитэ вот хас асы даайа тахан пересеттиир этим диэн. Бут баатыр диэххэ ало добдуруга тахтарда. Ана бағана курдук киһи ол ааты кискэ кириэн буол. ББ Сәп, итиэннэттэн билин блиц сәп, ол блицка уллаҕына кылгас ыйытыылар мииттэн, онно эйиттэн түргэн эппиэттэр кылгас буолуохтаахтар. Та кылгас буолан хэп, кылгас буолуман хэп диye курдук хэп. Бэлэмҥин? Барысты тута туга туга болбата. Быһакын уруккун хэп куталаах пайына то быһатаах кейтен ыйытыы олохтур хэ. Самый туһата хоу сүбэ киирээр турдахына туга эппиттере. Кытаат инник. Кытаатта. Сэ кими кытта киирсэргин хүрэҕин дьиини? Тан кемияха жестко быстайсың. Дьякана фалава хапсайдыйжан. Хамын Уонна ким эбит Николай Матананов мастардыһыга. Тоҕо хөбүлээх? Anta кааспына кетирдим. Бидде да келиппин маска. Наруто ду Саске ду? Наруто. Мастардыһы ду многоборье ду? А так мастардыһыны талыам эбит. Эбит. Диирбиин быдан өндөрө биир көрүҥ бу. Ата многоборье тутум эргиэххэ хүүрүөххэ наада. Бу үлүһүн. Та сүүрүнү ыарахан все сene сүүрү акы бэм хүрага жибин хүребин. Бу кыттар уотартан топ-3 үс иһигэр кимнээх кирэхтэрэ дьаһанын. Баста икки система болбатах, просто үс иһигэр кимнээх кирэхтэрэ дьаһанын. Бэҕэн эмиэ аттахын эп. Мин Дьяконов Уваровскай. Сеп. Бүтэһигин хаһан атаабыккыный? Атааппыный да. Дыҥҥа. Былырын. Итиэннэ улаан Уйбаан Бүллүскэ ду Николай Дьяконовт. Николай Дьяконов. Дыгын аньытыгар бу хэтти көрүнтэн олох ханнык көрүҥү хоох гына этиини? Сүүрүү бу. Онно онно туу киллэритин. Хахалы көрүҥнэри да. А то бээн бээн фантазияны волейбол да болан хөп. Өһөс торбас бол. Өһөс торбас. Онна бэйэн тох принцибынан хеджааны холо били. Девиз по жизни, кредо, принцип деп кудук. Өрүүһэ. Сеп оттон махтал биһини кытары бүгүн Айсен Ботуев буолла снято, отыз ытыс тыһым рахтиэхэ олга Ботуев диэн Айсен Ботуев Токини бастакытын кытынна холобура быйыл онна өссө оопутаран өссө өссө хаста да көрөрбүт буолуо эти буолу. Уонна кыттан истаана үөрэтэн хайаан уже. Блин, киниэхэ темная лошадка это булла. То у нас этэбин смена поколения буолан эрэр. Биһи да хотору барыахпыт. Онна эти уоттар биһи тохпутун кыахпытын хатырахтара.